Malawi Brief. Tisabakire kuti achakwera ndi abwana athu ayi, koma tinene moopa Yehova, tinene mwachilungamo, mwatchutchutchu. Mulamuliro wathu munali zambiri zotsamwitsa, ndipo zotsamwitsa zimenezozo zinali zonena kuti HRDC ikadavuta koopsa ndi mmene zinalili zinthuzo. Koma olo ndi tsiku limodzi lomwe HRDC sinabwere kudzudzula boma lathu, kwadzudzula Chakwera kuti takozani izi, takozani izi, ayi. Olo ndi tsiku limodzi kunena kuti tipangitsa mademo kusowa kwa chakuti, sachitenso kutchula. Malawi ambiri mukuzidziwa zonse zomwe zinalipo zofowoka mulamuliro wa Chakwera. Tisachite kukambaso kuzibwereza, mukudziwa inuyo Amalawi. Mavuto anali ambiri, ambiriso kwambiri. Ife timavutika ndipo tinavutikadi, koma HRDC sinabwere yayi kudzudzula olo ndi tsiku limodzi lomwe, ayi. Ndedi kudabwa kunena kuti HRDC panopa ikubwera ifune muzunguze Peter Mutharika. Amapanga choncho a HRDC? Mukamakhala kumenekoko, mukamakambirana, mumaona kuti mukuona kuti dziko la Malawi mukulikonda? Kodi anthu kuti kunjako akuyankhula, akunena kuti HRDC imamenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party. Mundimvetsetse bwinobwino pamene popo, abale anzanga MCP, mundimvetsetse bwinobwino. HRDC, inenso ndikuvomereza apapa ndi mmene zikukhalira zinthu, mmene akuyankhulira anthu, HRDC imamenyera chipani cha Malawi Congress Party, osati Amalawi yayi. Umboni wake ndi uwu: nthawi ya ulamuliro wathu, mmene anenera kale muja, HRDC sidadzuke, inali chete. HRDC ikubwerano pano Peter Mutharika atalowa mboma, zomwe zitakuonetseratu kuti HRDC ndi a Malawi Congress Party. Tisabise, tinene chilungamo. Anthu akuganiza choncho, komanso ineyo nkuganiza kwanga ndikhoza kuganizanso choncho. Ndi mmene zilili zinthu. Kuganiza saletsana, malinga ndi mmene munthu waonera. Ngakhale amene ndikuganiza nthawi zina ndi tchimo, koma izizi zikuchita kuonetseratu. A HRDC, mwina mukanangokhala chete olo zaka zonsezi, 5 years yonselo Peter Mutharika asakoze zimene akuyenera ati akoze, inuyo mayenera simumayenera kuyankhula. Mmene mungokhala chete chete amene munakhala mulamuliro wathu wa MCP, chete mweyonso mukanapitiriza mpaka na DPP imalize. Zitabwera zipani zina, atabwera mabungwe ena, ndikhoza kuva. Komanso mabungwe enawo sangabwere panopa iyayi. Tiye tikambe, tinene chilungamo. Chaka chomwe sichinathe, munthu angakoze zinthu? Mukuyiwala onena kuti mdziko munomu munali mavuto ambiri. Kodi munthu angakoze mavuto kwa miyezi 2, kwa miyezi 3? Tatiyeni pena pake tizilikonda dziko lathu. A HRDC, tatiyeni tizilikonda dziko lathu. Tisamapange zinthu khanganena kuti za against ndi munthu wina wa apapa. Zichita kuonetseratu kuti ulamuliro wa Peter Mutharika mumadana nawo, mumadana nawo, chifukwa nthawi ya ulamuliro wa ife inuyo mukanavuta koopsa, chifukwa kunali zambiri zofoka. Komanso pempho langa ndikuwalira azibale anga Malawi Congress Party, musanyadire zimene zomwe apanga HRDC. Ka mukuwapasa ndalama, mukuwatuma kudzera kwa iwowo kuti azikuyankhulirani kudzera mmademo, chipanichi mukuchimaliza. Malangizo anga aulere amene ndingakuwuzeni, chipanichi mukuchimaliza. Mukuchimaliza bwanji? Chipani chathuchi mukuchimaliza chifukwa chonena kuti anthu kunjako akuyankhula kunena kuti HRDC ndi ya Malawi Congress Party, HRDC imamenyera ufulu Malawi Congress Party, not Amalawi. Mwapaona pamenepo? Umboni ndionena kuti, mwachitsanzo, mene ndanenera kale unena kuti ulamuliro wa Peter Mutharika, ulamuliro wa Chakwera kana, I mean, ulamuliro wa Chakwera munali zambiri zotsamwitsa, HRDC sidadzuke, idakhala chete. Umboni woyamba umenewo. 2, ku parliament kunapita anyamata okaphulitsa mateyala. Mmodzi mwa anyamata amenewo anali wa HRDC. Do you think kuti Amalawi angaganize bwanji pamene popo? Inuyo mungoganiza, angaganize bwanji? Sanena kuti HRDC ndi ya Malawi Congress Party? Nchifukwa kakunenanso kuti HRDC ndi ya uzifwamba, siyoteteza Amalawi ayi. Pamene popo Amalawi Congress Party mwene musamalitse kwambiri, chifukwa akukuipitsirani mbiri. Ngati mukuona ngati une njira yonena kuti mukugwiritsa ntchito HRDC kuti izunguze DPP, mukuononga chipani chathu cha Malawi Congress Party. Chipani chathu mukuchimaliza, mukuchimaliza, chifukwa chonena kuti umboni waukulu zedi wogwirika, umboni, mnyamata uja anapita ku parliament uja wa HRDC uja, umboni wokwanira umene ujawo, umboni wokwanira. Nde aliyense Malawi mwina akukamba kunena kuti muchifake mukuona ma social media HRDC ikungotukwanidwa, ikungotukwanidwa kuti mademo amene tikaonetsana komweko. Mwaona, Amalawi adazindikira kunena kuti bungwe lili ndi la Malawi Congress Party. Nde ife a MCP ngati tikunyadira khalidwe limene kuti HRDC izipanga zimenezi, ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party. Chomwe mafuna ndikuwuzeni chimenecho, HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party, chifukwa aliyense Malawi muno HRDC wadanayo kukhosi. Olo ndili ineyo, sizoonayi. Kukhala wa MCP sichifukwa kuti ine ndingalephere kudzudzula pena pake polakwika, kuti ndizingobakira paja nene nakale kuti simabakira zopuzayi. HRDC ine ndikuyidzudzula ndipo ndikudana nayo, ifuna imalize chipani cha Malawi Congress Party. Chomwe mungadziwe ndi chiti? Ndi chimene chocho. HRDC musayitenga kuti muyigwiritse ntchito kuti mupezere zofuna zanu kudzera ku HRDC kuti izunguze Peter Mutharika, ayi. Mukatero mukubetsa chipani, mukuchithetsa. Malangizo aulere amene wazibulanga a Malawi Congress Party, MCP mukuyimaliza, chifukwa aliyensetu wada kukhosi ndi HRDC. Muone, imagine, tangoganizana, anyamata azikwanja, ndani amene akusangalala nawo? Akusangalala amene ali kumene kokomo. Muthanso kuona ma social media amene zikukhalira. Olo social media ili apo, chabwino, za ma social media mazidziwa, koma Amalawi ambiri asangalala ndi kumangidwa kwa anthu amene ajawo. Akapatsidwa belo, akamva zoti awamangaso, zikumasangalatsa kwambiri, kusonyeza kuti anapanga zinthu zosakomera Malawi yayi, zimene zinapangitsa MCP kugwa ndi zinthu zake ngati zimene zizi. Ndi apa mukubwera, HRDC ikubwera, ikukanena kuti ifune ipange zakuti zakuti, zochita kuonetseratu kuti HRDC ikugwiritsidwa ntchito ndi Malawi Congress Party. Mwaona, simuchikonda chipani chathu. Musanyadire kuti HRDC kupanga zakuti zakuti kudzera mwa inu, kuti mukuyituma kudzera mu HRDC kuti izipanga zakuti zakuti. Mukuthetsa chipani cha Malawi Congress Party. Chomwe mafuna ndikuwuzeni azibale anga Malawi Congress Party ndi chimene chocho. HRDC anthu adada nayo kukhosi. 5 years yonseyi yangokhala du. Olotsa akanangodzuka kolo masiku 2 ndikudzudzulapo zinthu ziwiri zingapo, tikanati mwina adabwera, koma olo koma munachitika ma blunder ambirimbiri. Tisabakire, tinene mopa Yehova, tinene mopa Mulungu. Kwa amene amamuopa Yehova andivomereza, koma kwa amene Yehova samuopa anena kuti uyu si wa MCP, amene athu wa DPP ayankhula zimenezozo. Koma kwa amene amamuopa Yehova andimvetsetsa zomwe ndikunenazi. MCP tikuyimaliza apopo. Ndiye ndikuwuzeni, mark my word, MCP tikuyimaliza. HRDC zachita kuonetseratu kuti inuyo bungwe lanu silomenyera ufulu wa Malawi yayi. Bungwe la HRDC silomenyera ufulu wa Malawi, likumenyera ufulu Malawi Congress Party imene akunenera anthu, ndipo ndizoona, inenso ndikhozoyikira kumbuyo. Ndiye bungwe limene nenso silikundisangalatsa ifo, lifuna likuonongere chipani chathu, likufuna litiwonongere chipani chathu. MCP musanyadire zimenezi yayi. Kamukwapasa ndrama, musanyadire zowapasa ndramazo, umboni ndilibe, koma ndikungonena apapa. Kamukwapasa ndrama, kasimukwapasa ndrama, ndangodutsamo, sinatchole nkhwani. Mundimvetsetsa mala pamene papa, ndangodutsa, sinatchole nkhwani, koma nditafuna nkhwaniwo ndikhoza kuta, ndikhoza kuthyola, chifukwa inenso ndili ndi ufulu. Nkhwaniwo nditafuna ndikhoza kuthyola popandanso vuto lina lilonse. Amene ndi malangizo aulere amene mafuna ndikupatseni ino MCP. Ndabwera pano papa chifukwa nena kuti kuyankhula mwina umu ndi umu sizimamveka. Ife sitimamveka kuti tikuyankhula iyayi. Alipo anthu amene amati akayankhula ku Malawi Congress Party mumawamva. Ine ndimabwera pano kuti mwina mundimve. Ndikabwera pa air pano kuti mwina mundimve, ife mtundu wa Malawi uthenga wanga usewu uwafikira. Pamene tikapita mwina mbali yakuchipani kuti tiyankhuleko, uthenga wathu umangoponderezedwa, supita patali. Ndi awa ndi malangizo aulere. HRDC, chitani manyazi. Umunthu muzikhala nawo, muzikhala ngati anthu ophunzira, ngati anthu oti munapita ku sukulu. Muchita kuonetseratu umbulu wanu wonse, komanso muchita kuonetseratu kuti DPP madana nayo kopsa, zimene zikupangisa kuti anthu ayikonderekonderebe DPP, adane nayo MCP, chifukwa akudziwa kuti HRDC ili pa mgwirizano ndi MCP. Mnyamata wanu uja anapita ku parliament uja, amamuti ndani kaya, dzina lake ndamuyiwala. Mnyamata amene ujaye amene adaononga HRDC, yomwe Amalawi onse adanayo kukhosi, sati Amalawi onse, koma Amalawi ambiri adanayo kukhosi HRDC. Simunadzudzule kuti mnyamata wanu wapezeka nawo ali gulu limene lija, munangokhala chete. Ndeti kudabwa kuti panopa mukubwera mufuna muzunguze Peter Mutharika, koma dziko la Malawi mumalikonda? Zikuchita kuonetseratu kuti ino nkhani ndi ndalama. Mwapatsidwa ndalama kuchokera ku Malawi Congress Party. Tisabise iyi, tisabise, chabwino, tinene chilungamo. Mwapatsidwa ndalama inu kuchokera ku Malawi Congress Party kuti muzipangisa ma demo, musokoneze Peter Mutharika. Timuyamikire, tidanena kale kuti Peter Mutharika akapanga bwino tizimuyamikira. Chimanga zibala thutu, matumba manyumba alimo, thumba limodzi limodzi anthu alandira. Ubwino ponse pamenepo. Tatiyeni tizikhala anthu oyamika. Tatiyeni ndale zathu samakhale za umbuli yayi, tizipanga ndale zokonda dziko lathu la Malawi. Osati ndale zofuna kuononga dziko la Malawi ayi, chifukwa kuti wina akakutipasa ndalama, akutikhutitsa mimba zathu. Mimbazo mukukhuta nokha. Muyiwale zoti muganize zoti kunjako Amalawi ambiri ali ndi njala. Timuyamikire Peter Mutharika, chimanga akugawa, ku zinthu zofunikira kwambiri. Panopa tikuyembekezera fetereza, koma mufuna mupange zinthu zoti munjenjemese. Inu munthu wangosankhidwa kumene, chaka sichinathe. Inu kuti mmene ati mubwere mwina after 2 years, komanso inu ya HRDC simmene yaso kubwera olo 5 years ithe, olo Peter Mutharika atapanda kukwaniritsa zonse, inunso simmene yakudzuka. Mmene mukhale chete chete, amene munakhala wachipani chathu chikulamulira chete, mwe apitirire. Mabungwe ena mwina atabwera tikhoza kumva. Nchifukwa mukungotukwanidwa pa social media, chifukwa zomwe mukupanga ndi zinthu zopanda nzeru. Nde muzidandaula onena kuti anthu akungotitukwana, akungoti. Muziona chomwe chatsitsa dzaye kuti njovu ithyoke nyanga. Tiye tikonde dziko lathu Amalawi. HRDC, takudandaulani kwambiri. Inuyo mufuna muononge chipani chathu cha Malawi Congress Party. Ngati akuluakulu a Malawi Congress Party mukundimva pano, musanyadire zopusa zimenezizi. Mukuyipitsa chipani cha Malawi Congress Party, mukuchipitsira kuti Amalawi aderederebe kukhosi. 2030 inuyo tidzapezeka kuti ife tapeza mavoti ochepa kwambiri, kusekerera zinthu zopusa. Amalawi ili panopa adachenjera, Amalawi ili panopa adapenya. Tizidziwa zimenezozo, tisamayiwale mawu amenewo, tisamayiwale yayi. Mwandimva zibalanga MCP? Tisamayiwala mawu amenewo. HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party ngati ingabwere pansi, ndipo Amalawi sakukondwa nayo HRDC chifukwa akunena kuti ndiyomenyera ufulu Malawi Congress Party, not Amalawi. Pamene popo ndiye muganize, muone ndiye Malawi walero oliyo mene alili wapano. Mugeza kuti inuyo Malawi Congress Party 2030 idzawina? Nyamata ikha uja anapita ku parliament uja kwaphwisa matera ameja wa HRDC uja, sochita kuonetsatu HRDC ndi bungwe la zigawenga, not loteteza Malawi, koma loteteza mwina chipani chathu cha Malawi Congress.